Nyob zoo, nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau rov qab los ntsib kuv ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no dua lawm thiab na yom. Kuv Nkauj Hmoob channel ib kuj tsis muaj dab tsi tseem ceeb thiab, tab sis hnub no ces kuv xav los nrog nej tham lus ua si xwb. Vim rau qhov tias nyob rau ntawm peb no ces nws muaj muaj kab mob COVID-19 na yom, ces nws tsis tau kev mus ncig qhov twg li ces nyob hauv tsev nyob nyob mob hlwb tag lawm na, nyob nyob mob hlwb tas thiab. Koj tsuas tawm mus sab nraud ces tsuas yog hais tias koj mus txiav dej txiav taws tej los yog hais tias mus de zaub tej coj los noj xwb na yom. Ces yus twb tsis tau mus saib mus ncig toj roob hauv pes ua si ces mob hlwb dhau lawm na. Ces hnub no kuv thiaj li xav tawm los nrog kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws tham lus ua si na yom, ces kom lub hnub tsis txhob ntev ntev rau kuv na. Nyob rau ntawm nej teb chaws sab nraud ne nws ho puas muaj mob li cas thiab na yom? Thiab nej ho puas tseem noj qab nyob zoo? Kuv ib tsoom me phooj ywg nej ho puas nco qab txog kuv lawm thiab? Ntshe kuv ncaim ploj mus lawm ntev ntev ces ntshe nej twb ho tsis nco qab txog kuv lawm yom. Tab sis tsis ua li cas na yom, tsuas yog hais tias kuv nco nej, kuv mam li tawm tuaj nrog nej tham thiab. Yog hais tias nej leej twg ho pom kuv lawm no ces pab ho comment rau hauv qab rau kuv thiab na yom. Ces xyoo tshiab nws twb los txog lawm thiab. Thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus muab txoj kev chim siab, txoj kev tu siab muab pov nrog lub xyoo laus mus, es lub xyoo tshiab no peb txhua leej txhua tus nyob kaj siab luag ntxhi tos txais txhua yam tshiab thiab txhua yam zoo xwb. Thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws tsis txhob muaj li cas thiab kom ua yam twg los tau yam ntawd na yom, thiab ua kom tau raws li yus lub siab xav xwb. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais ntau thiab, tab sis twb yog kuv nco nco nej na yom, ces kuv thiaj li tawm los nrog nej tham xwb. Ces txawm hais tias kuv ho hais tsis muaj ib qho chaw tseem ceeb los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Vim rau qhov hais tias kuv ces twb tsis yog ib tug neeg es nws txawj txawj hais lus na yom. Kuv yog hom neeg es nws tsis txawj hais lus zoo na, nws tsis txawj hais lus ces ntshe muaj nej ib txhia phooj ywg twb tsis xav saib kuv lawm thiab. Ntshe kuv tawm los nyob saum no los nej ib txhia phooj ywg nej twb tsis xav ntsia na yom, nej twb tsis xav ntsia, nej twb hais tias cas kuv niam tawm los nyob rau saum no los twb tsis tseem ceeb li na yom, tab sis thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv thiab na. Vim rau qhov hais tias nco nco nej kawg nkaus li ces kuj xav xav paub seb nej nyob thiab noj li cas lawm xwb, nej puas muaj mob muaj nkeeg los yog hais tias nej puas tau noj peb caug na yom, nej puas tau noj peb caug, ho nyob li rau ntawm peb ces nws tsis tau noj peb caug na. Tam sim no los kab mob COVID-19 nws tseem kub heev li, tsoom hlob lawv tsis tau tso cai peb noj na yom. Thiab kuv tseem tu siab hais tias xyov xyoo no peb puas muaj peb caug noj na, vim rau qhov hais tias muaj muaj kab mob kawg nkaus li ces ntshe niaj hnub nyob hauv tsev no xwb yuav tsis tau tawm mus ncig mus tuaj mus sib ntsib tej lawm na yom. Ces ntshe lam hais tias peb caug xwb los yuav niaj hnub nyob hauv tsev, yuav tsis tau kev mus ncig mus tawm mus saib toj roob hauv pes mus lam hlwb lawm na yom. Ces los kuv thov kuv ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no nej tsis txhob tso kuv tseg thiab, vim rau qhov hais tias peb txawm ib leeg nyob rau ib rab teb los tsuas yog hais tias peb lub siab zoo ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no xwb ces yeej zoo zoo siab kawg nkaus li lawm na. Txawm hais tias peb tsis tau nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw los kuv zoo siab tshaj plaws uas twb yog muaj cov YouTube no es peb thiaj li sawv daws thiaj tau los sib paub ua viv ua ncaus ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no. Ces twb sawv daws twb sib nug tau moo lawm ces yeej zoo siab tshaj plaws na yom. Ces thaum kawg no ces kuv tsuas thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab no mus lawm yav tom ntej xwb, kom ua yam twg los tau yam ntawd xwb na. Ces mam li sib ntsib dua, nyob zoo na.